Helo, a chroeso i'r fideo byr hwn, lle byddwn ni'n dysgu sut i gael at yr adnoddau yn eich PDP ar gyfer rhaglenni dysgu proffesiynol y Consortia a'i defnyddio. Yn gyntaf, bydd angen i chi fewn gofnodi i'ch cyfrif fy eich. I wneud hyn, ewch i wefan eich www.echega.cymru. Dewiswch eich iaith ac yna ar frig y dudalen yn y canol, cliciwch ar yr opsiwn mewn gofnodi fy eich. Bydd hyn yn mynd â chi i'r dudalen fewn gofnodi. Mae dolenni yma eich helpu os na allwch gofio naill ai eich enw defnyddiwr neu eich cyfrinair, a bydd defnyddio rhain yn anfon diweddariad i'r prif gyfeiriad e-bost sydd gennym ar eich cyfer chi. Os cewch chi drafferth, ein cyfeiriad e-bost yw datblygiad proffesiynol @echega.cymru. Pan fyddwch wedi mewn gofnodi eich cyfrif, dewiswch yr opsiwn ar gyfer eich Pasborth Dysgu Proffesiynol. Bydd hyn yn mynd â chi i ddangosfwrdd eich PDP. O'r dangosfwrdd, chwiliwch am y deilsen gyda'ch enw arni a cliciwch ar y ddolen ar gyfer adnoddau. Bydd hyn yn mynd â chi i'ch storfa adnoddau sy'n cynnwys templedi a gweithlyfrau gwag i'w llenwi. I ddod o hyd i'r gweithlyfr ar gyfer eich rhaglen, defnyddiwch y bar chwilio a chwiliwch am y gair allweddol perthnasol. Canol os ydych chi'n ymgymryd â'r rhaglen datblygu arweinwyr canol. Uwch os ydych chi'n ymgymryd â'r rhaglen datblygu uwch arweinwyr. Darpar os ydych chi'n ymgymryd â'r rhaglen darpar beneithiaid. Dros dro os ydych chi'n ymgymryd â'r rhaglen peneithiaid newydd a pheneithiaid dros dro. Ac anogaeth os ydych chi'n ymgymryd â'r rhaglen anogaeth a mentora. Cliciwch ar y ddolen i agor y gweithlyfr. Gallwch fynd o gwmpas y gweithlyfr trwy'r tabiau ar hyd frig y dudalen. Efallai bod eich consortia wedi gofyn bod pob modiwl yn cael ei ryddhau ar ddiwrnodau penodol. Os felly, byddwch yn cael e-bost pan fydd modiwl newydd ar gael. Mae tabiau cyntaf ac olaf y gweithlyfr yn cynnwys gwybodaeth am y rhaglen a manylion cyswllt a allai fod yn ddefnyddiol i chi. Mae tudalen lle byddwch yn llenwi'ch manylion. Yna, mae pob tab yn cynnwys modiwl sy'n cynnwys adnoddau i chi eu hadolygu a myfyrio arnynt. Mae dolenni i'r holl adnoddau amlgyfrwng, neu maent wedi eu plannu yn y tudalennau, ac mae adrannau lle gallwch ychwanegu eich myfyrdodau ar y rhain. Mae tab hefyd yn cynnwys manylion am y dasg derfynol y byddwch yn ei chwblhau. Ar ôl i chi gwblhau y rhaglen, bydd y gweithlyfr yn aros yn eich cyfrif PDP, a byddwch yn gallu ei agor a chyfeirio nôl ato unrhyw bryd. Diolch am roi o'ch amser i wylio'r fideo hwn. Eto, os oes gennych unrhyw gwestiynau neu broblemau, cysylltwch â ni dros y ffôn ar 029 20 460 199 neu e-bostiwch datblygiad proffesiynol @echega.cymru.